Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'du, em geştîne vêrê gotî el mes'eletu sadise fî newaqidihi. Mes'ela şeşê di derbarey wan tişta de bît evêt ku destnivêja miroviş dikênin. Ve newaqidu, newaqid anku çi tişt? Got hiye el eşya'u elletî tebtulul wudu'e ve tufsiduhu. Gotî ev ew tişt in, ew ê ku destnivêjê betal dikin û pîç dikin. Yani her wekî te destnivêj nehey. Çi destnivêjê nehêrin. Got ve hiye sittetun, ew çendin şeşin. Ya ekê el xaricu mines sebileyn. Yani her tiştekê der bikevîtin iş her du rêka. Her du rêka yani çi? Got ey min mexrecil bewlî vel ghaît. Yani iş ew cihê weku destava zirav jê derdikevît, el bewl, û ew cihê destava stîr jê derdikevît, ev rêkin. At wan rêka da her tiştekê derbikevît, ev destnivêj şikest. Gotî wel xaric, bêje ew tiştê êkiş van her du rêka da derdikevîtin, gotî îmma en yekûne bewlen, an dê destava zirav bît, ew ghaîtan, an dê destava stîr bîtin, ew meniyen, an dê ava şehwetê bîtin, ew meziyen, an jî çêbîtin neca meziye, ew dem istihadatin, dem mezî me got bu çiye berî nike me got ila me em sene rastiyên mezî ew ave wextê şehweta însanı bilind bîtin wekî dilopekê dê iş ewretê we derkevîtin. Ev hejî madem derkevt ji wê rêkê derkevt xilas destnivêj pê dikevîtin. Ew dem istihadatin an jî hinde cara jine ha dê xwîna istihadê. İstihada jî êşek e, yani wekî êşê ye. Berdewam jin xwînê dibînitin. Bila rojê wê heyvane jî nebin, ema her xwînê dibînitin. Ha ev xwîne henê wextê derdikevît. Destnivêja keftiye. Ew rîhen an jî hewayek derkevîtin. Qelîlen bêje çi hewayekê kêm bîtin. Ew kane ew kesîran an jî gelek bîtin. Her dê destnivêj bikevît. Lê qewlihi teala ji ber gotina Rabbil Alemin أو جاء أحد منكم من الغائط أنجي إيكش هواش غائط بيت. غائط أصل دا أو كورة أو إنسان كوليتن جهكي و دست أو وقت دا خوشيت پاشين كي بچنيتن. غطه يعني بچنيتن. باشه عند آخر پاوشت سر. أو كنايتش دست آواستير. و في شكل يعني رب العالمين بحث كري. بو وەک بکارینانە پەیڤ جوان ئەدوان بوارێ تەنێدا. وقوله صلى الله عليه وسلم لا يقبل الله صلاة أحدكم. خود تعالى نویجا ایکش هوا قبیل ناکتن. إذا أحدث اگر بدست نویج بی حتى يتوضأ حتى او دست نویجت گرید. اگر دست نویج گرد شنیکو بجا نویجا خواب کتن ده قبیل بی. وقد تقدم ويبوري في صحبته هني. وقوله صلى الله عليه وسلم ولكن صحكي قد چوا ده کنگی مروف دست نویجه شد ولكن ده بو چه شد من غائط اگر ایک شد دست آوا ستیر او بولین آنجی دست آوا زراف او بولین و نومین آنجی نفست قلت وقوله صلى الله عليه وسلم في من شك هل خرج منه ريح أو لا. هر وسط درباره گوتنا وی کسی گوتنا پیغمبری علیه الصلاة والسلام دلیل کو او تشتش هر دوره که درد که بید دست نوشت پیش کرد کیش گوتن او گوتنا درباره وی کسی دا گوتی او بشک کفتی یه بگمانه یه بشکه ولا نزانم هوای اسمن در کفتی آن اف کسی هنه بشکه یه واسا گمانه بو چه بی گوتی پیغمبر خود چه گوتی علیه الصلاة والسلام گوتی فلا ینصرف بلاش نویجه خو ندر کفیتن یه نویجه دا بشک کف هوای در کف ندر کف فلا ينصرف بلاش نویجه ندر کفیتن حتى يسمع صوتا حتى او قل دنگك بيتن دنگك شو بيت او يجد ريحا. An jî bêhinek jê bihêtin. Ya duê wan tiştê destnivêj pê dikevîtin gotî xurucun necasetî min beqiyetil beden. Eve ye pîsatiyek derkevîtin ji cihekê dî yê leşê mirovî. Yanî mesela manê me behs kir sebîleyn me got cihê dest ava zirav û cihê dest ava stîr ew sebîleyn tiştek ji wê derkevî destnivêj pê dikevît. Xwe eger pîsatiyek pîsatiyek derkeft ji cihekê dî yê leşê mirov bo nimûne ji difna mirov ji devê mirov Dê çawa bî? Gotî feîn kane bewlen ew gaîtan neqada mutlaqa Got eger hat û ew tiştê derkeft ji cihekê dî leşê mirov e. Ji her cihekê dî hebîtin. Dest ava zirav bîtin an ya stîr bîtin. Meselen gelek cara hey dê rîdaney çêbît, hadîseyek dê çêbîtin. Kesek dê cihekê we pişta we zikê we bo nimûne dê çi lêyêtin, dê şeq bîtin. Dest ava zirav jê derkeft ya stîl jê derkeft. Gotî neqeda mutlaqen bêguman dê kevî destnivêja û bo li duxûlîhî fî nusûsî sabiqe ji ber ku dikevî te di bin wan nesit û deqê di berî nûke borî. Ve în kane geyrehuma Eger ne dest ava zirav bît ew tiştê derkevte ji leşê mirov e û ne dest ava stîr bîten ke demî bo nimûne xwîn bît xwîn ji leşê te hat wel qeyî bo nimûne te helan deve dilê te rabî gotî feîn fehuşe we kethura fel ewla en yeteweddea minhu got eger hat û gelek bû û gelek bê serûberî derkeft, got hingî ya baştir ev e destnivêjê bo bişût. Emelen bil ehwat yanî wek emel bi îhtiyat e. Bo çi? Çunkî hinde ulema dibêjin ema xwîn ji leşê te cihekê derkeft destnivêj pê dikevî vê tu destnivêja xwe bişû ev e. Bes çi delîl pê nînin? Dibêjin vê dibête te eger te dît ew xwîna derkeftibû nimûne an jî ew Dilrabîna çê bîbû te gelek bî ema wek îhtiyat baş xîlafê derkeve destnivêja xwe bişo. Ve în kane yesîran bo nimûne eger ya kêm bîtin cihekî te selixî pîşeka xwînê jê hat got an birkek hate te tişek meîdî te derkevte nav devê te de tişekî kêm bî got fela yetewadda minhu bil îtîfaq. Fela yutewaddau minhu bil îtîfaq yanî bi îtîfaqa ulema bo vê çende henê ew destnivêjê naşûn. Ya sê zewalul eqlî nemana eqli eqlê mirov nemînît destnivêj dikevît ew textiyetuhu an jî eqlê mirov bête peçintin. Bi îxmaîn, bo nimûne mirov neheşiyar bibît, ew newmîn an jî binvît. Qilata peçintin şol pê nayê tekirin wê gavê de, a di van haleta de destnivêj dikevît. Zewalul eql yanî eql nemînît yekê dîn e bo nimûne. Mane yê dîn e eql nema. Vêca dê bêjin manê mirovê dîn hemû gava eqil nîne. Ma çawa dê destnivêj hebît û paş kevît? Ne em dê bêjîn de mirovê tey tab tênê, tab tênê yanî car car dîn bîtin. Bes wek diyê tabîî ye. Gotî li qewlî sallallahu aleyhi ve selleme welakin min gaitin ve bewlin ve newm destnivêjê dê bo van tişta şûyî. Eger te Te hewceyiya xwe qetan dest ava stîr an jî ya zirav an jî te niviste. Mana eger te niviste jî destnivêj dikevî di destnivêjê boşûyî. Wa qewlihî, El eynu wika'u sehî Hindîke çav in, çav bendikê sehê ne. Seh yanî dubur, ewretê însan e yê piştê. Ka çawa eger cerkek hebîtin ev ê ji cildit têne çêkirin, derê wana bendkekê têt alînin û yê girtî ye çi jê naderkevît hindî ev bendkê henê pê vebîtin. Her gaveke ev bendikê henê û deziyê henê ji derî ve bo hingî av dê rêjîtin. Aha wisa çav jî wekî wî bendikî ne bo ewretê însanî piştê. Berê çavayê lê û hayî jê heye. Yanî îhsasê pê diketin, hayê jê heye eger tiştek derkeft. Femen name, her kesekê nivist, ev ew bendik nema mane, felyetewadda, bila destnivêjê bişû çunkî ew nizanin ka çi jê derkeftiye an ne. Wa emmel cunûn, emma dînatî, wel îgma û hayişxûneman, wessuker, Wesekr yanî wesekr anku serxweşbîn êk serxweş bibît we nehwîh û yê wekî wan feyunqadu îcma'en bi îcma'a ulemaa dê destnivêj pê kevît. Van tiştê dibûnî. Wennewmu naqid û ew nivistina ew nivistina destnivêja mirov pê dikevît kîşke got huwel musteghriq Ellezî lâ yebqâ me'ehu îdrâkun Ew nivistine eva mustegrîq yanî eva mirov çîte nav de û mirov bi xir ve bi xwe ve digirîtin. Ewa wel ku wel mirov diketin mirov wiha ji xwe namînin. Te hay jê nîne ka ew ê dewrûberê te diaxivin, naaxivin, tên, çin, kî hat, kî çû te hay ji çi nema. Ala eyî hey'etîn kan Vija tu ser çi şikl û serûber bi. Ser çi şikil û serûber bi? Ke bo nimûna berbelava me ne, dibêne me dibê te eger çamêrkê te yê vedayî bîtin, palê te li cihekî bi çamêrkê vedayî bîtin û tu niviste, bila bîte xirxira te jî destnivêj nakevît. Ne, em dibêjîn madem te hayî ji xwe nema. Hesiyê çamêrkê te yê vedayî bît anî nevedayî bît, destnivêj dikevît. Emma newmul yesîr, emma nivistineka biçîk. Fe innehu la yenqudul wudu, destnivêj pê nakevît. Lienne s-sahabete radiyallahu anhum kane yusibuhumun nuas ve hum fi intizari s-salah. Gotî hindîke sehabî bîn, Xwedê ji wan razî bîtin. Wextê hîviya nivêjê diman hind ey cara hindî hind dal nivêjê mînin dal hîviya nivêjê mînin nuas hatine wana an ku nuqrisk. Yani çawa yê li hîviyê û darabî deve. Yani nivist nivist heta eger wextê serê wê keftiş nî ku hêşqa bî. Eger nivist bî. Bes çi ye nivistineke wesa nebîye ku em bêjîn ê carî hay ji xwe nema bîtin, ê carî çû bîte di nav de ne. Nivistineke biçîk bîye eva henê destnivêj pê nekevît. Bû çunkî sehabîye wextê ev niquriskê te tadinê. Ve yeqûmûn dirabin ve yusallûn da çin nivêj dikin ve la yetewaddaûn destnivêj nedikin. Eger destnivêj pê kev ba da çin destnivêja xwe şûne ve. Ya çarê messu fercîl ademî bîla haîl. Ev ye êkî destê xwe bikete ewretekê, ewretê mirovekî vêca çi ewretê û bi xwe bît anî êkê dî bîtin. Bîla haîl bêy ku tiştey nabeyna destê û ewrete de hebîtin. Destnivêj pê dikevîtin. Li hedîsî Busrata bîntî Safwan radiyallahu anha ji ber hedîsa Busrayê ya keça Safwanî Xwedê jê razî bîtin enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal Pêxemberê Xwedê got aleyhi salatu selam men messe zekerehu felyetewadda Ew kesê destê xwe bikete ewretê xwe bila destnivêjê bişût. Ve fî hedîsî Ebî Eyyûb ve Ummî Hebîbete Men messe fercehu felyetewadda Ew kesê destê xwe bikete ewretê xwe bila destnivêja xwe bişûtin. Vijal vêre hedîseka dî jî me hey. Ew pêxemberê Xwedê gotî aleyhî salatu selam innema huwe udwun mink. Ewretê te parçe keşte. Parçe keşte. Mirov dê çi ketin bû wê hedîsê pa? Dê çawa teamulê diyer wê hedîsê ketin? Em dibêjin bira. Eger hat û wextê tu destê xwe dikê ewrete bi şehwet vebît dest nivêj dikevît. Ema eger bê şehwet bîtin dest nivêj nakevî ji ber hedîsa dî. Da bîte cem'e nabeyne her du hedîs da. İnnema huwe udwun minke. Ew jî parçeyek eşte. Al vêrê jî dê bîte asankariyek û sanehî êxistinek bo jinka ew jinê dixwedan eyal dê çîtin biçikê xwe şûtin. Destê wê dê bi ewretê wê kevîtin. Bes çunkî bê şehwet e bi îznîllah destnivêj nakevît. Hedîsa pê yanî Ummu Hebîbê û ya Ebî Eyyûb eva henê me got bo çi ye men messe fercehu şehwet ve ulema dibêjin. Xweda cem ket çêbî nabeyna her du hedîsa de. Nuqta pêncê eklu lehmîl îbîl. Xwarina goştê hêştirê. Taban eve jî meseleka xîlafî ye. Di reya muelifi de eve ye. Ku destnivêj pê dikevîtin de ulema dibên pê nakevîtin. Bes ya îhtiyat ev e ku însaneke goştê heştirê xwar îhtiyat ev e destnivêja xwe bişotin. Li hedîsî Cabir ibn Semura enne raculen se'elen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ene tewedda'u min luhumil ghenem. Ji ber hedîsa Cabirê kurê Semurayî gotî zelamekî pisyar ji pêxemberê Xwedê kir aleyhi selatu selam erê baş e bo xwarina goştê pazza em destnivêjê bişûn. Yanî eger me goştê pazzi xwar pişingî destnivêja xwe bişûn. Qale gotê In şi'te tevedda eger te vêya destnivêjê bişû we in şi'te la tetevedda eger te nevê te vêya jî neşû. Tu bi keyfa xwe yî anku nekeftiye. Qale pa gotê Ene tevedda'u min luhumil îbîl pa bo xwarina goştê hêşterê em wê çi bikeyn destnivêjê bişûn. Qale gotê Ne'em belê destnivêjê bişû û diçikey Tevedda min luhumil ibil ji xwarina goştê heyşterê destnivêjê bişo. Ya şeşê û exîrê Er-riddetu anil islam însaneke murted bî dînê xwe hêla destnivêjê kevî deke pişingî tewbe jî kir û zivirî ve berî kes pê bihesîdin berî ku bigehîte mehkemê pê zivirî ve destnivêja wî kef dibe şûte ve. Li qewlî teala Wa men yekfur bil îmanî feqed habita ameluh Ew kesê kufriyê bi îmanê biket, bê îman bibît, emelê wî pîçit bît. Wa kullu ma ewcebel ğusl ewcebel wudu ğeyrel mewt Û her tiştekê ku destnivêjê wacib biket. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.